মাননীয় সভাপতি, উপস্থিত ডিস্ট্রিক্ট প্রেসিডেন্ট, aro tar sohokormi vice president un, bibhinno karyakarta committee sohokormi, duro durottun village council bana manuj eccho, eccho eda sat. Mui bekkunore mor hojpana rot bojol gurinei jiyen ekkan hoda more hoba jidon dogon hobatte hocchung. Ama chairman-e jedokke guri dap gollo, Bimal Kumar puron MDC ijebe hiju jadotte ham guri jeye, se ijebe hiju hoda janibo, ta hodan loi bujei jeye. Hoito settoman no oi pare, hintu jini hong Changma hoda loi, modoge mui confirm guri hom pe ai. Siyen tumi nijo mone, nijor gene side guri siyo mo hodagan huddur gom obo ne bojong obo. Te je hobatte hodon. Ekkene Changma District Council-ot ami sorkar nei gurinei 20bo constituency agon, amattun 20bo MDC. Ekkene sorkar nei gurinei governor rule-ot puri jeyon doi. Ekkene je sorkar bo tara bar bar, bar bar aja gotton, tarik pe tarik, tarik pe tarik. 13 tarik guribong, 26 tarik guribong, 25 tarik guribong. Hudukko tarik gel goi. Siyen tara monot se kolponagan, jolponagan tarattun public-ore etton no diye hodani hitte hoi hoi agon. Mui astorjo or hoda. Tara siyen obatte judi tarattun proyojon mone gottak, tara do ei bipodot no polakkun. Suspension jekke oye, sekke judi tara governor-o ugure darinei gurinei judi apology siyot gottak, edokkon sorkar oi pailun mone hoi ai. Hintu je governor oi aino bidiredi jetton Changma District Council-ore gom penei, hoj penei, Changma district-ano borbad jar, bej instability, stable sorkar nei, corruption besi guri gotton, se uddeccho loi te suspend gocchede. Tara se majority minority se hijebe no gore. Siyen tara hitte no bujon, idukko manje. Nole ole bekkun sikkito. Mui do iskulot no jang. Se hodani mui jodi aino hoda honge oi, hoito mui iyen tara iyede gujile no paron. Hintu modo do mui gujilong. Jehetu Changma jat ijebe ei jaganot MDC ole male siyen dora hi gora poribo? Te ke mui ei hodan hobatte sang, 23-ot election oye, ecche 24-25. 23, 24, 25, 2 bojor prai 2.5 bojor olli. Te ei bidiredi ama elected MDC gune hon hon jagattun jidi ecchon, se jaganit tara hi ham gotton na gotton, se result degedon. Judi degede hono ham nei, office-ot bole male tenga nei, poije nei, sagori borat borat dedon, sagori betton, hole male hoito mo ugure case guri paron doi. Mui siyen no dorang, buro oyong. Se sagori betton mo ugure judi department-e case don de oi, dile delok. Bora be dokke guri hoye meeting-ot. Siyen mui ajare jobab dim. Te edokke gurinei e manuchchuno ajai. Ek dagi manuj sorkar uribakke se pijone, o, oto huji. Ami ek dagi manuj degi diye district council-ot BJP sorkar sara hono ekkan unnoti bikolpo nei. Jehetu idu Mizoram policy bidire judi ami somiti oi, jemon MNF somun, MNF huddur agede amar, no gore. Bana sorkar dide ai. Hintu mon dokka gocche de bek corruption ani MNF ore dide. Haron corruption gocchon, complain golle siyen hono karjogori noi. Gotige monobole begottun bej corruption mone no gurinei ego jar mone hoi jiyen gotton. Jemon igilje by election-ot ekko iye di dilo, ZPM-ottun, porot. Te siber hobor iri sare, poro MDC guno jekka jitton, BJP ye, BJP manuchchune tuli don na sigun. Ekkene siyot to teyo dar iye gocche, election-ot manuj tuli di. Te no jine babare giri giri te by election-ot sidukkor leader-o bole jitte de ai. Vote to no jidiye, leader-o bole jitte de. Tai boli te siyen babi no parte mui iyen hitte haman gorongor. Ei bile sanjolo election-o manuchun do, iya, murubbi manuchun morta ekdin hamon laibo goi. Se sidiyan tattun idu thedo. Ekkene ZPM ekko jitte de, jitteyo Rohon Nag sedokke bojong ham gorer ekkan. Bile sanjolo oporad gorer. Aro bile sanjolo nang sunyong du du guribe bile. Ekke amar kortobbo hi oye? Sini biruddhe luribette amattun jothesto mui organization-o hoda hobatte jang, siyenottun akkomotte mui ikkine bortomane jiyen tara power-ot nedeyo, government nedeyo je beyani guri jiyen gotton ama office-o, hi hoide, office-or sagori bolano mijedi huribo mar. Se hodanot. Nole gai gai no suspend taspend no ejer, project to uguribo do. Ekkan no approval uguribo do, honna der siyen. Suspend honan. Ini to batte ekko buddhi bibesona janiye manuj sedokke group, hi hoide, uni uni gocchon ne nahi hina bana ekkan guri gocche age, mui do jatte hobor no pang. Siyen judi ami bol di pari de oi, te sekke manuchun ja ja hon jatte honna jidi icche, se jani se manuchoi MDC hijibe ham gore ne no gore. Porojare sanne no sar, district council-e sidi gore ne no gore, sini judi ami mon bajene, sok bajene judi ni sei, no dele male o babare igun doi hara hona thik nobo. BJP jidedi, BJP jidedi ebong eyo je ama manuj, hono poriya manuj no anibong. Ama je local ikkine ja ja elakat vote dareye manuj iyon. Te amattun aro ekkan mui hobatte sange, vote dareye manuj oye do. Mottun mone hor ekkan jagat darebatte ekjonottun mone hor ekjonottun di dijon oye. Hintu sei moddhe jara jara darebong, sei manujo moddhe ekkan ana puribo de, district council-o togatte establish obatte, gom dhoromor obatte policy anibatte BJP sorkar. Sibe judi anibatte sele, ami judi tinjon dora dori guri darei diye, no jinibong, oi puro no jinibong. Tero jidi icche do, te je di jar, siber biruddhe judi ami tinjon dakke badare je jidi oi, plan nei policy nei guri, ami sogibong sibe jidi, tale lab olo hi amar? Borongso ekkan ek bojor otte ontoto, ei bojor otte, ei ejatte ei election otte, bekkunore hojoli uttung sang mui, bekkunor joggota age, darebatte, somorthon dibatte moro mone hoi, hintu tai bole nei, ekkan jagat judi di tinjon thela hille jabecche ole mane ama sotru oi judi. Te siyenottun mukto obatte ole je jane tinjon ago, dijon ago, tumi sibe nije nije homota mono badi nei, sacrifice policy no ole je hono jinis ekkan pebatte gele mane hissu diye pore. Ekkan gom jinis pebatte gele hajar gom jinis ole ekkan diye pore siyen. Sacrifice ai. Ui judi bole ama MDC bole jidi uribo ole, holona domona somotte manguri ari, sacrifice ekjone nile ekjone nile jidi pare. Somodai je o ekkan. Te na Changma district council ur ur guri mar somottonan bari ejo. Ikkine bana mui vote darei paribar joggota oyong ai siyen doi. Motto mone hone vote darei siyen do noi do. Policy-an sa puribo, se elakabot more mandon, no mandon. Tinjon darele ma hare bej mandon. Honna dile gom obo, hare dile gom obo. Tino jone ekkan judi find out goronde oi, tale sekke ejette barette ami dhoromoro sorkar di paribo, mui bisses gorong. Amattun eneyo ubarot sogan jaga, 20-anottun sogan jaga, 14-an jaga amar ejo, sedokke jagluk nei. Sogan jaga, sini. Ekkene ekkan manjor boyaboho. Dimmane hodon de tara tarigo tarik hodon de, bole ami omuk tarige sorkar ebong, somuk tarige sorkar ebong. Helleyo hodon. Ejo majjuno manuchune, sindi pokko manuchune ejo huji sorkarot ta. No pari dekke. Hi no bujon tara? Lega pora parini hitte no bujon? Tara ugillo hi sorgo hocche? Government-o ugillo hi sorgo hocche? Siyen hobor no pan. Eh? Odo do helle iyegan olun, decision-an. Hearing do ede matro. Siyen government-ore aro hudune jai. Tara judi hamakkai challenge goron do, hoyto Supreme Court-ot nibo, ta do. Bekkun Supreme Court-ot. Soje morir bortok. Je Changma huye motto nahi. Tara bektigoto bhabe huye huttun. Je Changma district-ottun tolama jari huye sai gotton de. Te iyeni ami monot bani de dhoromor uri BJP oi, ejetto aro BJP sorkar di. Mui do BJP sorkaror bhuktobogi noi. Dogon na mui iye do sorkar dibatte chesta gorongotte monot agede, mo monanot sotto lagodo no pebar mui. Manuj moron sil, mor paccho bei, serbo muri jeyon do gai mui agonge. Bon ekko dibe mocche goi. Ek babor pach so bon ami, pach bei ek bon. Gai agonge boro babe mui. Te hor bego ma mui do bacche ene ar muiyo jem. Jebar agediyo mottun jodi ettoman, hi hoide, agroho thadi oi, BJP sorkar nimitte, jara baji theba, dhoromoro ona belok. Homor bano, uju bekkune, BJP sorkar di. Dareyebo no jidibo, ami jide no dire. Dareyebo ekjon, dijon, tinjon darebakke ai, siyot jide diyon, obakke sot sot. Sigun ek loge obatte chesta goro. BJP mai muri bine paron siyen. Local committee agon sidu jaga jagai. Local committee aro power do manjore power bhag gora guri goro. Jara jara BJP ejo somo. Ekko agedi unit hojak Congress amolot. Tara ejo unit kon, MNF honde unit. Te ama BJP hodonde local body. Local committee hodonde ai. Se local committee-ot tara to 10-12 jon guri noi agedi. Hintu ikkine ami mone hole 100 member dok ami lobong. Local member sigun hitte tara hamot thak idu vote dittok ami. Siyen noney ama haman. Se din jon, di din jon guri power dibong siyen no bodo. Senotte overall BJP policy bo olode bekkun neta, bekkun voter, bekkuno policy bhagabhag. Sabka saath, sabka vikas, sabka vishwas, sabka prayas. Mul mantro bo BJP. Bekkune milinei dole dale bage juge edong. Te iyune do honna hebar, honna hebar se sittedi gorana hoda bad dinei. Changma District Council-o obosta hi or hi nw or jodi leader-une jodi sida nw goron, te ei leader-une amar anibar chesta gorana, hi hoide mui gom noi mone gorongotte. Te bap lok bhei lok, ami do bekkune hobor pei honna huttun darebo. Sinire sombol ami jara vote diye, jara nw darebong, sigune jogajog gottok. Ekkan jagat tinjonore mane, dijonore bujodok, ekjonore hubo bole darile mane gom oi, sibere banadok. Sedokke guri chesta goro. Ekkene mui sejodi puror hadaile mui ekkan onurot gurim olode, ei village council-or iyeni, iyot ekko amar gom point. Sorkar nei guri jodi amare sedokke, iya, setra batra goronde oi, dole dale jitte village council-un, jada batra dole ham gotton, jodi iye corruption gottak judo hoda. Ekdom corruption nei, ile jodi ekke ile motamuti aro monjokka administrator bojei di dai, at jala donde. Te village council-or tenga atton sunyong, hoito bek village council-ot noi pare se iyegun policy-un, village code hi hi etton. Se tengagun duribatte buddhi guri dedonde. Honna bole manuchunore bala guri atte noi. Te senotte ami jodi siyenore protection dibatte ole mane ekkena alsi no gocche guri hammo polenei ei puro iyenottun arambo guri na ami. Siyen jodi ami jidi de bagi jani do hakke hakke no guribak ar sini. Ami bondo guri di siyen. Tara sorkar guri pattok, no pattok, siyen amar ase no jai. Tara sorkar guri palle hono amar lab nei. Tara sorkarot no thele hono amar gunohan nei. Amar lab agede ejette baro BJP sorkar dena. Amar lab agede ejette baro dhoromoro sorkar dine, policy dhoromoro gurinei pan policy anana. Huttun central-ottun Mizoram sorkare no dibo, ZPM sorkare no dibo, MNF sorkare no dibo, idu local committee-gun, indi ancholik committee-gun. Igunottun durdorsita nei. Je ekke Mizoramot jemon ikkine Lalduama, NDA kucheng kucheng gore. NDA no pele hebatte nei dibo. Te hebatte judi toiba de sama dicchele tar boro saitte guri ami. Te iyen degei diye no pare para, belok, bablok, ma bon lok. Dhoromoro guri BJP akko eji, besi din din 2.5 bojor age. Tara thik age, tara hodon don sorkar gottok ai, gottok. Ibe sorkar oile hi dole thibo nahi? 4 mas hoite 5 mas, yo bej dui dongotte. Se ebeladi tara bera obak, ikkiyo dol dol oyon tara. Iguno ugure hono borosa nei sene. ZPM sorkar oileyo suk nei amar. Tara je ekkan ZPM sorkar no oileyo amar hono duk nei. Ama haman ami guri jei, judi dhoromoro BJP judi somorthon je jagat di parode oi, se jagat tumi dokkine somjota oi paro. Village council-o murubbi une adamot village council bane hone hundi vote dibo siyen jugar guri dei. Lagile mane committee turi vote dibo, toma committee-tun mane eja puribo, ei se region-e ekka eja puribo. Se manuj magi paribe sakke. Ei hone bare judi bej kom hoi thange oi, hara monot lage para hoda no hong mui, borongso buk banje hoda hoyonge. BJP bo iyen ole amar je somonan mui guro ijebe degongor. Ecche BJP sorkar obo hidde no sim mui boro obe. Se sukkan mui no pem, tumi pade. Jara thago. Mui iyen ekkore mone mone mo monane tara jai, iye gorette, te election no pange no pang. Helungo ai. Helungo dhoromoro je jani beri aro mui edokke hoda hone berim, edokke sombol guri bitte. Bekkunore abban gorong. Bekkune jodi dhoromoro guri ekti mage jodi thei di oi, tale sorkarotte hono osubide no obo. Jodi organization sara guri 500 oi pare di oi, organization guri de gecche ebong ek dhoromoro sorkar. Igune ebatte jagani desi ar. Tara ini halap palap ami hagoj potro bekkani preserve guri ari jaga jaga niliye hamakkai amar hi hoide majority peyong hoide. Ei icche meeting-ot, you know, abada guri mora jodi helle hor dung kena, mora be idu hoda hoibe. Ekkena idu baj joribar ba point joribar sedokke ekkan ubai thelo. Abada guri ekko to jade jo ja hodung, bojong holeyo bari bojong edi noi nu, gom holeyo bole ba, ta hodan thik age. Dhoromoro duri palle do, buro manjo hoda do. Mui no tene je hodagan hongor mui, tumi tene gom pebatte hongotte mui. Mui do jei. Modi holo bara, fokir admi oye, jora reke sol porega ami. Amar hi aro? Hele boro ami mucche hole hono bichitro hoda noi. Ei senotte bap lok bhei lok, bekkunore aro sejedi antorik ekkan hojpana arot bojor gurinei mor iyot jottoman hobar parilung, iyen hoinei saj gullung mui, dhoromoro do.